media klemvangphu do-an aphan setame neli ning aklong pen akiru pilo nanglitum aphan. Nelitum nangchohang ateng pen nanglitum kevang apot. Kopi pusi nelitum labangso press meet nelitum chohang nangkok ma pu alamthe ke, lake patumi hajong Hukum Sing Teron aphan adap porphai 7 ra minute 20 apor malom pini BJP atum kachopangreng agunda atum alanglitum aboha along dam pen katengkheng dam labangso aputhak si nelitum Women Wing ahin pen setame lamthe chepaklangdunji aphan si nelitum labangso press meet dolo. Alamthe abang lapu henlo je, pini APHLC along klembangphu bangphi aphan lapuson a-threatening kipi ke lake lam akimi kalilo lake. Aban lo. 2019 ahut pen lapen pini arni apor an setame APHLC along kachesong abangphu bangphi atum aphan kachinek kaholo asonlo. Lapuson abang ke pini arni an setame dolang. Labangso ining kejangje lapen ke labangso aning keduk abang ke nelitum ahin pen setame chepaklang tungduklo. Langdam sinang akehai Tuliram Ronghang alangli rat amei thepi thepi along setame kai apor semi ningjever titi. 1986 a-movement ahut ason, halabangso ahut khei, itum khei isi angbong kachebohong kacharvo ason ke non ke ilitum along ke padonangnelo pusi alangli pen setame ningjever titi. Seta thekdamlong. Alangli kaningje abang amatsi pini akam setame alangli pen amatsi keklemthu lapen kepangchengthu. Lake rat det do-an setame chinilo lake. Lasi nelitum ahin pen ke ning dukpik. Athe itum langdam sinang aman kedo Sir J.I. Kathar alangli ke methang akhei aphan lapen inglong akhei aphan kachinghonpik abangphu pusi alangli ke aning ta dingpik pen apotsi nelitum kadokave aphan setame ingsamjin pensi nelitum aphan nangjaponbomlo. Anuttin abangphutin setame ilitum kachesongdamji aphan, chedandunji aphan ke jakong do. Setame aman kedo Sir J.I. Kathar alangli ke ingsamjin pen apotsi kachebohong kachihuri abang ke aning hanghe. Lasi chinisi keme pini Doctor Tuliram Ronghang setame alangli chinisi keme. Lapuson alangli gunda chupangreng pen pini khei aphan karjap pithip anok bepo anok bepi aphan kether kehap abang ke alangli ington serak si kenangpo. Lapen secondly, sopinso aphan alanglitum kedamtang aningkan pen lapusonsi ther hapbomlo. Amen setame nelitum non pu-an setame record setame do. Itum aman kedo APHLC along Central Committee Organizing Secretary Sir Kursing Timung aphan setame lapusonlo. Lapen Welson Timung aphan setame lapusonlo. Lapen spokesperson Sir Angtong T Kathar aphan setame lapuson alanglitum pasunglo. Lanchot ta kali Budho Killing, lapen ke Samson Karbi Hanse, lapen ke Gobinda Rongpi, alanglitum aphan setame do-olang, nelitum amen collect damlo pulo tangte puji pulo tangte do-olang. Lasi non aphong abang ke damtanglo, damtanglo, nangtum mo non aphi kevangjilang lapuson nanglitum klemri. Khei angbong kapachebohongji aphan. Lapen ke pinso atum aphan chot kalilo, non alanglitum nangklemthu abang ke so-arlo atum aphan setame alanglitum non abang kapasungji aphan alangtum kam nangklemtanglo. Kedamtang patumi helo, patumi jong helo, Hukum Sing ahem alanglitum damlo. Lapen achor abang setame alangliphan, Hukum Sing aphan ketheng un ahut, alang cherapdun un ahut, alangli chor aphan arloso pon setame alangtum bat desi achethok atum lok ta jengdoi phit. Lapu-an setame alanglitum klemlo. Lasi neli ahin pen kipuji kangtung abang ke lapusonlo. Emethang akhei along ba emethang so-arlo atum kejok van kave, bang akhei along ko-an arni kesung kephodun atum, halahai along kerapdunji kalisi non abangke methang akhei, methang aso-angjir aphan sitame areng ahu kepaso angdeng ananglelo. Lasi labangso aron ateng pen pulotangte itum langdamlo pulote, according to the BNS, ilitum langdamlo pulotangte hadak along ketok do, if a person hit a lady with his hand, it would likely fall under section 74. Haladak along ke jongsi pinso atum arloso atum aphan kepapho ba kangdoi ba areng kepaso pulotangte aron ateng pen BNS section 74 aron ateng pen alanglitum aphan nep ingnang nangji. Lake ko-anlo, akejumne sitame alanglitum ningkan isi alanglitum aphan jail bi nangji. Laso ateng pen ilitum sitame pini labangso press meet pen ilitum demand ingtung. Hukum Sing achor aphan alanglitum arloso pu-an tame a-respect pipesi, pini alangliphan achethok atum lok pen kangdoi lake hinopik akamlo. Lasi immediate hala keklemvek abangphu aphan sitame aron ateng pen la BNS section 74 aron ateng pen alangliphan arrest vek nangji, lahenlo nelitum ahin pen ka-demand ke. Lapen dothulang number 3, kethom a-point abangke alanglitum kapachobai lok alam si kaningje. Kopisi alangtum pachobai lok alam ningje ma pulotangte, atumi het, atumi het press meet, BJP atum pen tame press meet chepha do. Ronjit Kramsa akehai alangli pen chephalo. Haladak along Mohon Tisso kenangdunde pusi alangli puveklo. Sitame Mohon Tisso dundunde lake haladak ahem amalik atum sitame theklong phronglo, asomar atum tame theklonglo, lapen achor box tame theklonglo. Alanglitum dolor pen le ave pu kipu labangke kopusi kaningje ta kehai ma pusi neli ahin pen make kipudun kangtung lapen kejongdun kangtung. Kopusi anghu ta kachikilikle ma pu. Lapen ke council along agari ta ponpe pusi pu. Sitame itum kadokave ta social media along ta theklong ke dei. Agari ta hadak along ta bitan malo sitame monit atum aphan theklong lor pen sitame amek kepabin bor-i pu ya si latum kam nangklemlo. Lasi rat atum sitame ilitum manghudun nangnelo. Ilitum a-Karbi atum tame thekser thekser atum do. Neli ahin pen pu ingtung te sitame gunda pusi nelitum ke pudet nangkokpo. Haladak along atumi kedam atum sita thekser thekser intellectual, thekser thekser atum ta do. Lapen ke LLB kepass tang atum ta do. Halahai atum aphan tangka ajoine pen pini nangmethang akhei aphan aman chipipe nanglitum. Tangka kepathe ajoine pen nanglitum a-qualify abangke nanglitum ke chijordet asonlo. Lasi nanglitum sitame ning chelarnot. Nanglitum akethek lapen nanglitum akere abangke, nanglitum adet, nanglitum ahavar, nanglitum kachelana kachelahonji aphan le nanglitum kam klemnot. LLB nanglitum akacharli ke lake aron ateng pen keklemji aphansi nanglitum labangso line sitame nanglitum charlilo. Tangte labangso kacharli along pen nanglitum methang si aron kacharkat. Kidnapper ahem dam pen, en damdet pensi kether kehap pulote lake kidnapper pu. Kidnap. Dei, kidnap akam si alangtum keklem. Tangka ajoine pen. Lasi nanglitum aphan choningrilo, lapen nanglitum aphan nelitum ahin pen kipudunlo, nanglitum non kedamtang an klemlo klemlo. Non kevangji abangke nanglitum labangso asai abang nanglitum ingtonnot, lapen BJP atum ingtonnot. Nelitum nangkelang do atum si nelitum katheraklo nanglitum asai keklem along. Lapen Tuliram Ronghang ta jongsi nanglitum lapuson khei isi angbong kapachervoji aphan athe nangribomlo pulo tangte, nangli un-elo lapen ke nangli rat det aphan chari thekthelo pu nangli isi kachepaklanglo. Lasi nangli anghoi pen sunot. Nangli ta Karbi apotsi nangli methang kachinghon ason thakthak, pini nang rat aso atum aphan tame nangli chinghon tha. Nangli methang, nangli osomar, Ba nangli methang, nangli chor aphan kachinghon ason thakthaksi nangli don nangli rap. Pini nelitum APHLC aphan kekroi atum sitame neli chor ne osomar kadokave aphan nelitum chinghon. Lason thakthak le nangli sitame laso aning angthin thap ra pini Karbi hijan itum chinghon nangji pu aning nangli mathanon. Lalo nelitum ahin pen, nelitum women wing ahin pen nelitum nangliphan kapachini kangtung alamthe ke lahenlo. Komat abang khusi so-arlo aphan achethok atum lok pen kangbailo, amen jongdakji ma? Ronjit Kramsa. Nelitum birta kelong ateng pute Ronjit Kramsa alanglisi hala Hukum Sing aphan lapu kenep ahut, ketheng ahut ma hedi, achor abang kacherapdun amatsi lapu teng achethok atum lok mat doi phitpo. Ronjit Kramsa komat abang pulo? Ronjit Kramsa alangli bang kopi arpu tong klem ne neli ta la-an ma ke chinine. Seta Ta BJP alongsi alangli kam cherapdunbom.